va mettre un caudet de mias, un petit caudet quand même, qui va mettre 10 litres de lait, 6 litres d'aigua, et après il y aura 3 kg de haricots de garnable, 500 grammes de haricots de blanche, 1 kg de sucre à peu près, et un sal, un peu de beurre et parfum de jardin, un peu de rhum et un peu de sucre vanillage. E seguirono che attraversare per il rivero che sapero e Zalach e tu che vastic attorno da quello rivero. Así que il locale dell'associazione autrefois culturale a citato che lavoriamo tutto l'anno gairebé per adobar les notícies que van desfilar a mes d'agost. E al mesmo tempo è come che poden mias o altre cause che hem oberti a tutte le cause da citato. Cauem buttat 5 litri d'aigua e prei 10 litri de lait. Acabam de cauar. Après avoir repouillé, qui vont commencer à buttar la haricots de blat d'Espagne. En un boluda. Na nuè burrius. Era tu deio. Era tu deio, voilà. Ata, uè, E tu non Che utis che è tambus. Sono busate. da mareu. E aquel ario che era flu de garnable. Che cominciò a spessire. Che cau bluda, non pas che si colle a chut e in scustats. E mi heis che l'aimon, alla vez che mi dicono, mamma, quan è un po' di mias, e già voli mi che cau che vengas, na ma già, giù di cammi bubuda, come davanti. Ah, alla vez è petit che dit, è petit che grande quand même. Che dit, e beh mamma, dizot, che vengheram. Voilà. Parce que un caudet de mias a tau che peso è. Oh, che cau è un buon quate. Quate. La poter remplaçar. Che se cau remplaçar na tu de ja e après hanno stirato sulla tavola che cau monde. C'est trop fort. Che si può cremare, che può bagliare io ho due cremacci. Che cabue. Che você di guardare scaulette. I vedo che cacao è tutto somente. Aro che cavo tempo da io e dedo. Che è peta e i burrios. Che buttiamo un pugnato di sale. Aro che passiamo un po' di burro tutto attorno di caude, e che si arrappa sui bordi. Parce que en mia si arrappa in bordo. Che cau che burro tutto somente. A preserario de garnable che cancio queti euro pressa che butteram 500 grammi di aglio de blaccia che era anche dipendente 20 minuti e in più parce che l'aglio de garnable n'a che gluten. L'aglio de blaccia che è tengue mias. Che cau butta di ostaulos prestos, a un linge de sus. E su se linge buttaio un po' di harion, non pas che mias si attrape. Ora che buttiamo il sucre. No. Un chilo che gli hai buttato qui? E sucre, un chilo di sucre e parfum, che era già ingredient, e rum e un po' di vaniglia. E après che diciamo che ancora un po', e après che ho buttato sulla tavola. Che viram e caudè su la tavola. E après che cara de murà, che de herede non può decupare carrazza per prei dei dezzi di dezzi. Che le ho figiato. E voi chi vedi che lui gestirà un po' con cara. Dès le début jusqu'à moment où les pouvons monter sur la table, qui cau con 2 horas. Na cura caude, que cau botar un peu de sucre et un peu de gnôle et que cau flamba. Mais après que
che bu, soprattutto i ciunt che andiamo un po' tegnolo. Allora che van degustare. Allora, quanta sta? N'avete se o un plat travagliato. Oh, niente, sì. Avete solo i miei buchi aquí, vedes? Chi ha co? Che cavolo hai un po' cacciunta, una prendi un po' di ingredienti. Un po' di jus. Un po' di jus, après ce che va... E pure. Oh, plavuti. Oh, ok, buche. Ia cacca de burrigus. No. Che riusci, Gianni? Ah, oui. E capadise tu che va bene qui, eh? Ah. Ecco che ho carre Che te so? Risumendo che ne vendici un po', altrimenti ti manca di morare, alla vostra sta, eh? Che pulic, che levo plat de la taulo e che l'hai de este plat reusic e l'espessur de 1 cm che l'hai de este plat bon. Alla bezzacco che mangio o cru a taue o passam per a padeno, dammi un po' di burre, un roussi e après scu flambam o diciamo a tau dammi un po' di sucre e di sus. Avant che facciamo mias e niuer, quando tu hai ogni porco. Un cadeau famille que tu as ogni porco cada anno e Dio de tu as porco ou de coupa ou de la renga che hai ogni mias e se. Acabo di preagare. E après que vous distribuiamo che mai ogni un porco nei vesis, na scauio in du jacce, voilà. Perché che vuoi?